La re e boy na ni te ma ke ya ti we, ma no wa ti we. Uma be when gbeso ya, uma be ni ya ge we. Uwe je na ofioto na pe oyi, my brother. Uwe na ofioto na pe oyi. Africa Jama first lady, Africa Jama witchcraft lady wa ti we, ma no wa ti we. Abeg my fans, as una just dey come so, abeg una just dey share the video. Because wetin I just dey see for social media since, I dey paro. You understand me? So I dey paro. I dey shame for some kind people wey be say e no get sense. As your mother fine reach, as your mother, if me get that kind mama, that kind mama wey be say e gallant, I no go use am play. So a German first lady wa, oh, your wife wa mu where ya, my guy. Your wife wa okay, e na say ni jwe na so. We a German first lady amu wa gmoria. E na say ni jwe na so. E na say ni jwe na so. Ijwe so mani buma ni jwe so ba. We wa la de we wa insult you. Ukave we wa so pa na say we are. But this time around, I say we have one now. We are egu pu we vone. Una je na ofioto na pe oyi na we ge gbu we. Africa Jama witchcraft lady. O wa ri esemo mu wa gboria. O ri esemo mu wa gboria. We wa ri esemo, ri esemo the next ijwe we wa face. We wa o. O si we ne we. O si we ne we, we ma ka ti, ma no wa ti. O si we ne we. Iju we we he ya ta pe. How old are you? We may say 27 years, abi. We may say 30 years. Uyari uhu no din we yo wa, uzua o ma yin nu. You yo come out, you dey insult your mama anyhow. Ha, scheiße. Abeg, social media president, Baba, your attention is needed. Mr. Pa Bizugbela Baba, ave escosi we yan winner. Ah, Enogie, God bless you. Enogie, la video na when you wa guy because I dey paro. The video ni e beg sin. No we e ma kenye. So ore wa mu je gboto. O wa do wa mu bo gbinya ka send the video gbina we bebe joke. No me e matter no Enogie. Iwu, amen na. Iya ala wa na wa wash. Iya ala wa na. Ya ni e po ni e try nonsense na. He go beat you. Say he go beat you, Enogie. O ma gbon ni, oni na dia se, na de semo ya fi di wo. O ma semo ri meni ya je video. Amen. Ni je na ofioto na pe o ye. We ma ofioto, we ma ge ni mana, ari gwe we ge ni agbo ofioto. A ha ya hin, a do pe o yo no make na we kakabo. O you we aki amari eki. Amen, mana ma wo my brother. Eh? We bere men ni no je. Nwa pa ba gu nwa. That boy no get sense. Enogie, I happy as you bring the matter come out o. God go bless you. Me and we ma beg Enogie. God go bless you. I continue to support you. Even though say they want die, make they die. I continue to support you. You understand me? It's not be lie to tell you. I continue to support you, my brother, because this time around, I don the social media space now, my brother. Our dollar now. The message me I give you tonight na very strong message. No, na you dey share am. Na better message I wan give. Enogie la, to I be post it, wa be go post it because a message me I give you now na very solid message. Not be lie to tell you. So, my country people, I greet everybody. I greet the whole house. E get one stupid boy wey they call, whether na Michael they call his name, I don't know. They say they marry one witchcraft for Germany. The boy dey carry mama dey come out for Europe. I hear say na the mama even bring the boy come Europe. Wey be say this Europe, all of us dey, so we know how many women carry their pikin wey come pay for them. Abi na lie dey talk? Mo na the right come if na the lie. E get so many women for this Europe. Okay, Baba, you too much. Na man you be. Na man you be. I greet you, Baba. That's the world investor. Anybody know your boy matter where? Ah, fi agberu ah. Even na tax, we don dey, we don. My lad, and then get him, my brother. My lad, and no level. We don fall. I wan come repair the space. Have you vote presenters? Yeah, man, have you lad? Have the people know where matter? No, man, have you lad? Even na tax. That is why I want to call the social media president. No, we all address the whole issue now because I want him by the Murphy. Baba the Murphy. You hear where since we je gwari ne. Me hear ti how you we. Na we gwa we ya we ne. So even me I we Baba the Murphy. We are worried again. The youth in the youth ya we na social media space now. A nonsense do book be social media now, Baba. Wa worry again, man, ma wa ya win now. Ma sa na Baba the Murphy. Wa worry again, ma we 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 wa we ya ne. We be ya ne. So in mama ye ti you, ma bu we ade we do se 12. Ide ahin ra wo na mi baba. Even mama ye ti settle baba. Baba Eddie Murphy, we wa gugu ana, you na my chairman. In mama ye ti you, am gu we do settle eh. So now social media president ro na wa get winner. Now a ya no a coordinated in ya balance here. So Baba Bizugbe, abeg, una dey share this video. Baba Bizugbe Lao, I want you to call all your escorts. If I not VA escorts, we VA escorts now. Have escorts when you are winner, they are not working. In winner, they are not working. They are not working at all. They are not working. Well, Baba, we know if you be social media president, you get vice, you suppose get secretary, you get, no one is working. We don't know. Baba, we want to restart this matter. We not dey on this level. Baba, you have to come national, you have to do better video. All your escorts, we want see all of them. They're not working. How can one person you bring mama come out for social media, they insult her? They insult her. We Benin people, they look her. Mama saka severio. Mama saka severio. When start when me tell mama ni do mama saka severio. No be lie they tell you. Mama saka severio we be say oh man oh ni forget wo ni woman ogbina ni anything. Ma ya agbina no ni. Mo sa oh ni iji megi no for today iji megi no. Since a boy ni ma respect oh ni me ya wi je ne na. Mama, ekenuriri ajo na watch video me na. Ime wa gu we gwana. Wo gi iji me now. For real. Wo wa gi iji me now because e me sore we bona ya ma ni ya u. Ya ri amu we ya ri ya ni bun wa yu wo wa. Ari amu we ri ya ni bun wa yu wo wa. Ya so ma gi mi ni ya u. Ma ke we wa la di o kata la so pa no wa ri wa ri o si gbi we wa. Ijo. Wa ri o si gbi we wa ma ke. We la di wa ri o si gbi. Iju no mu we la we bu. We wa la we bu me ne we bo ji e. Wa mi oho ne oho ne no frustrate ne we bu. O hu we yu wo wa. We wa gbon wa fo. We wa gbon wa fo eh. We wa mi oho no wa hu we yu wo wa. We wa gbon wa fo eh ma ke. U we re abi zaza ga la we gbe. U te na fi to na pe o yi. We ge gbu we a. We even a German we na we je na. They say you no get friend. Na inside room you dey stay. Iya wu we nwa iju e gele train we wure Nigeria, u gele je school, wa analyze video. So I dey watch some of your video wey dey analyze, if they do all those YouTube stuff. I dey see am, we men na wa be here, wa be here. Me me ge inside okpa we na wa be nwa inside ni ke we o. O my brother. Imana gu we gwa, I no know that means man ni wu. Imana gu we gwa, imami ni wu. Yi, we wa mu iju ero, we wa atebo ni iju, we wa aro iju eni ya. Say Papa Kevin, Mama Kevin, wetin dey those people, they not well, they not well. Lare Jama last lady, te Jama's last lady, atiwe. Te Jama's last lady atiwe, men na no what ye. So wo wa ti wa mu men na ri averian. Jama's last lady, wo wa ti wa mu enoge ri ladian. Do ta mu wa we nu wa we ma, wa na so an so te noge. E Vera Rivers since then, e Vera came we bog bu wa mu, wa ma, wa na present wa bege Vera nu wa na o wa. Wa bege we no gre, enoge, ege na na, o yere na, o gba ya ne. Enoge don full everywhere. Anywhere you go na enoge. Anywhere you stay na enoge matter. Enoge, you don, I tell you say you don viral full everywhere. This is what I like to tell you. We viral for enoge. Ayi ma na even wa we ma we je na we. Ima give you we ma je na we because we viral for ne. We bege we o tapia pia, to tapia pia tie te vera e vera wa tie ni no filo mokwa. No ke tie boni ana ya ma sai. Ya ma sai. We gi te mata na that way because you we bege e no good. Ah, you be ma o. We gi te mata na. Ya we mata we ta ya we. A social media space na everybody are watching. Everybody are watching. Nobody be mumu. Even those one dey pretend they support this one, they support this one. Everybody say they support Monica and they do this one. Now, Ejime, who get sense no go see wetin that woman dey do? Why me why? Why me why? Why me why? Why me why? Okay, since that time Monica stop saga. The woman no dey do saga again. Stop. No be Rita go draw a leg come out again. Vera do do do. He abandon that one. You know say that one no well. Rita come out now say na be shell lady. You want start? You want carry your chest? He never disgrace you any, Rita. I'm not disgrace you any. Before me start to dey support me, see I no get sense. I don read say oh enegbe oh pe anu oh no yo vie do yo wa. No enegbe. He may respect him. Enoge, wa be vie do yo wa. We be orun ha mu se. Wa ya ni ma ti re gbo wo enoge wa wa jo lo so vie re. Wa mẹ ti ri ogbowo no mo se vwẹriọ. Ke no ge ya treat o ha, ọ du wa ya. Ọ du wa ya. Ye Nora no ga. Hey, Salo, Ye Nora continue to pepper them. Pepper them. Just that way, awa video gbeso. E ga gwan you way. Uri egene na wa munu. Ma sa uri egene, we ha wo, we ga gwan ye na, ma bege Jamas last that year. The boy gwan we na. Oh, wa gwan you way. No respect, nothing, nothing. Eh? Nothing, nothing. Okay, gwan you way, na me way. The man, nu, we abeg ne ya gwan. Why the man, nu, nu? Nu, nu. So, as I, wetin I wan beg all of una. I beg, make una share this video. I wan make Pa Ebizugbe, I beg make call all your EXCO members, all EXCO members wey be say they elect, wey dey do this social media president. Baba, you get EXCOs. Have EXCO, as you winner. When the men na je na, na keke ne ya ladin, aduko your own. Aduko your boy now, we no ya mu je gboto mama like. So now, we na, uti yen win na baba na, you delete the common, no, no, make no ya win na. You elect people that want to work. Pa Ebizugbe, I beg, you need to elect real people that want to work.